ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯛꯂꯥꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯦꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯎꯔꯒ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅꯕ ꯂꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯪꯅꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯁꯤꯒꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯤꯔꯣ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯇꯨꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯠꯇꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯐꯠꯇꯤ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤꯔꯣ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯄꯪꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯪꯂꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯄꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯉꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯊꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯂꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯗ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯏꯊꯟ ꯊꯜꯂꯤ ꯀꯌా ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯎꯍꯩ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯔꯥꯗꯗꯤ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯅ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯝꯅꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ
Kay lamdono ne layrutu shibo. Ningthauge ayaba yaudana aikhoi huralaga chatlabadi kariguma mana phakhiba thoklabadi ne punchi suppa magi minai oina khonggi yoling thanglaga thabak sudawribani pari munna taraga ima khangdre aikhoi leibaki ningthausa phachu phatkidre hai iyan goiramdong male maraibaki karisu khandi masagi de khali mabuk yamna phatte koima ibe tombina aikhoi se nungaiba phangda adum siba ngaiba haibadunida ashomda su moi atairugi imungdo yamna lairaba oibana chara nama charaga nama hili puksaudi sak yamna lamgan mami oibana mama mapana makhoi sadraba su inkhalakliba machabodi mabuk thannaba pichabirami aduga mama mapa aniduna chuja khara phungada mairo munna lauraga chari ashumna haukhre matam kharasu makhoi mangado ngasiri pari hoigi mayumda punna yum sangli laihau panbi makhongduda urum langlaga longprok longba yaw siapa yaw tawduna lairi hienbana itaw siang aikhoi si sumaina sum lairadi hayeng kuana nipi amata thiba phangdaroi aduna ne kari kari no khara khanasi huran boino chalsiro nong thangna huran masalaga ne ningthaudaga wakatlaga aikhoi mu phaganaраkladi khudakta lurel kielaga ne angang dum ole bibana amu angang dum olabana pharapunida mathang mapukta ina khunbagi imung de puklaba natragana atopa leibak de puklasu yaidana puksauna aidi kijai lurel kaklaga sidoi ngamoi aidine aikhoi ima paba yamna nungsi angang go onbaga ngamoi ko aduna huran basepadu yausaroi pari pairap puksauna nganglibadu yengnaga o nangdine nabuk isau sauradana sinimoine aikhoi di pukse pattatli yengusi hairaga mabuk tu uchili hienbana amuk marairu pamuise sak yamna tingnabani adui saru aikhoi umangda chatlaganya kadaiduno haira thirusi tumina sanglaga bibana as ningthaugi lanmi thengnarabadi pharaktaroidro hienbana sirasi sanga sang karino tawdrabadi ngarang numidang sak sadabaina pukse lamibo chalasilo umangda nong thangna oini chalasilo se haitupla karino heklaga sarusi pukse lamiba parina hoitaw chalasilo aduna phadau mali atopa lamda thokhiba yaba lambi su thiba oina ningthaulan mina changba ngamdaba umang asukpado aduda chalusi sa kai thoglakasu aikhoi manga suribo kaino hekta namsilaga hatlaga loire madugane mai lawraga dum chathoksi sum hainaduna makhoi manga do asukpa umangduda chatnaba leirak khulak fauduna makhuta bora achauba ani purakpasu yauri kana khangbano mayam palamnabadi sa thengrabasu pharaga purakanidana haidana punaraklibani mitlam naram yeng yengdana lakpana phanayamna makhoigi khuldugi lapthoraklaboi puksauna kari numit no ngasisibo ningthaulami amatabu leiramdenia daudi adong malibo bibana hoine ngasise sana kunungda thabak aruba leiramdu mali adugi oiramninya kanamta thengnadrisa ngangna dana lakpana asukpa umang yaugadaba khara khajik walingaida sagol thauraga lakpagi makhol tarakpado makhoi mangamak mami chap yungre sagol makhol ado kadomdagi no haidana manakong thangatlaga tanari hienbana as itaw sing sidi mamang maikaidigi mandro nong thangna nati asidi aikhoi chatliba makha maikaidagi malida amana ashomdaini hai amana maningdagini hai makhoi mangado lotpham thibana phagani hainaraduna makhoina chatliba makha maikai tamna nak et yenglaga adum amjabi thaduna chenakri shor thabe holaga chenarakpana makhoi mangana surunga ma urakliba duda chenchilaga lotlasi haidana engit tongnaraga chenchilai
Makhoi mangane hek surung da changshin maga mafam mado sagol makhol ga amata takhidri unwai muk chikri. Uchiki makhol fawa takhidramani. Barina, itaukshin, sagol makhol ga amata takhidri ne athuklasi kanamta laktaw madri. Nong thangna makhoi na lairiba surung tuki manung da yengsilubadadi. Karino makhol ama tarak pugum na tawbaduda. Mana thangalaga tari. Aduga tapna hairi. Itaw, aykhoy na lairiba surung manungsida may leiba mali. Makhoy marisu ingang ang na yengnaraga surung manung maduda makhoy tangak lairi. Matamduda tarakli konthang naina mi khara leiba gumna murum solaga wari sanaribada. Bibana, itaw shin masidi kay legi haidana yenglusiro. Hiin bana as ningthaulan migi makhol wairam labadi pharak taroidro. Barina, aykhoy asuk yami sibu kaino yengusi nongthang nangna manung thanga changu aykhoy matung ilaki. Nongthang na tali noy ana changu law yamna changningodi. Puksauna aidi kijay noy changluro ay sida sum leiramgi. Barina, nabu kang ledana surung manung changba cheloi lehauro. Hairaga mahana changi hairedana kuru kullaga surung manungda changba hore. Madudagi mari makhoi ataisu sansaraga changakli. Puksausu matomda lehauba sutan adomak inaraklam. Khara changbaga surung adu asum mare wangkhalakpana lepkhatlaga makhongna chatpa yarakpadagi makhoi manga chatpa hore. Bari phaglang da pairaga sum salibaduda phana sangna changsilakpada kamadani makhoi na changakliba si haibadu. Makhoi manga da mamit lauthoklaga yengi lairi mafam maduda sanagi phamung amasu thari. Phajiraba laiteng pik thalaba kama khakni. Ngakpana walan ngangadi adom koyeng yengnaraga changsil. Puksaudi sanagi phamung sanagi putla mayamdu ubada haraubana maning thanglaga chetlama ma chenkhatlaga mang thakri. Hira mani muktana laimaida taduna laibaduda mamin mangna urabada thajadraduna bibana parigi khudangda khujilna si mangla haidana. Pari khangpe khangna ayoima haidana lauraga makhuna paisilaga bibari yengli. Bibana, itaw mangnati taibangni aykhoyna laisibu mayagi sangsarga oiraba chalo. Nongthangna, itaw masi atopa kunung ama mali aykhoy sumthoklaga yengmusi. Hoy hainaraga surungdagi thonglaraba kadugi mapalda thoklakpadadi tasengna sanana saba ningthau palamba lam amani haiba khangi. Aduga sanana saba murti kaya masu sana kunung manungda lairibada uri. Lairi lampak mayaidana kiraba sakphang mamai mamikta sadong paktrabasu saru makok panba kayasu. Sagol thakda tonglaga makhuda thangsang paidana. Sagol singado makhong kumang singdo loina thangkatli. Uriba phibamdo sana konung asida sagol lanmi kharana landarakpa laklaga saplepnaga laikhiba sumali. Amuksu uri sanagi murti yama ningthaugi phijol setlaga makhutta arangba mangalama paiduna lairibado. Makhoyna surungdugi manungdagi thoklaklaga sanagi phamung thaba kadugi mapal thoklakpada kanagomba amana lumlaga yengduna laihauribado makhoi mangadi khangdraboiriko. Makhoi mangadi lairamliba mayamduda ngakpane kibane punsilaga mamit mana lauthoklaga yengduna asum lampak adomda changsilakpada. Saru makok panba sagol lanmi singadudagi maikhuoi maniloi karak ibado mamit singba parina hana uhoredo. Pari magi nakalda chatliba bibagi khudang ta pairaga hairi. Ngaikhoi tausin masigi saru makok panba singse masadagi maikhu thoklakpa mali. Lekho changkinu khudna thenguba yadiko. Makhoi maridasu ipa pakhatna yengi. Moina su uri sagol lanmi singdudagi maikhuoi maniloi khara paithorklaga ahangba malangda tenkhibado.
makhoi manga ma khongpham khara khara handoknarai tanja sidani sana kunung manungdagi nipi gi khonjel da tengtharakpado makhoi manga do hantakti khangpre khanglaraduna sana kunung manung adomda mamai laisilaga yengne hienbana karino nungsit phawa chap lepa mafam sida taiwang ahing mami lairiba chalo nupi natra kaplabagi khonjel nakhoi su tabrane bibana tai aishu masibu kana ori chano nupi yama kitang mandi atapa khonjel kharasu tabagumna taw noidi tadro nongthang tai angang kharasu leiba mali ningthaugi masa masuga hingori basalo shauna as moidi kai sarga hingli jano makhoi myamna ngangnaribado tomina taraga wakhal tawriba parina ngai khoi tawsin mafam sida hingoriba mise araiba midi oiramoi makhoi maya haiba mantra paiba mi oirangmani mioi michamnadi mafam asidi hingma ngamloi hingoi tawsin aikhoina holiba source manil oina pairaga chatkibagi oribasi butpret ki mong mandro mafam si achama mafam nati aduna aikhoi thokhinaba tawsi natrabadi aikhoi su mafam sida murti olaga laikhiba yai bibana hoi tawsi adu aikhoina thokhibada sana mani mukta angamba kharadi pukisi lakpagi mahiyalansi aikhoi siba natraga changba yengnasi aikhoi gi lamtuda chada thakna sidoi saru sidagi mayam khara puraga satkiba sina phayaba makhoina changliba surungse ningthaugi aronba surung karigoma landa maithirabasu magi maharani amadi macha singdo chenthok hankhinaba ningthauna semankhibani nongthangna hoi taw aisu itaw bibagi wasiya adubune kapagi tariba khonjel singse mira haibado amuktangdi khangtokisi taibang ahingba mi oiramnabadi ne makhoibusu kanbirabadi ishorna sanbigani khalli sumna haine rengai tengthabagi khonjeldo mayek sengna hauna kapna taba horakle tengtha khonjel aduna sumna suamu hairi aikhoibo mukta kanbiyo aikhoi yamna wari pigliba isa singse thawai mangba tari haiduna sukapli ahingba midi natti khonjelsi mayani mitrangni mantrani kauribani makhoibu wakhal ngaya khanaraga makhoi mangadusu thawai khubakta haplaga mafam sidagi sana mani mukta angam puduna sunungduda thokrasi hainabadi yanare makhoi pulap changlaga thiraga sharu khara khaidoknaraga nipina kaklibasi kadaidano thirusi hainaraduna parina itawpiba aikhoi ni chatlagi nakhoi ohum ama chalo maikai khaidoknaraga ne sana ko nunga sida kari leibagi haibado thidokasi haidana makhoi chatpa hongnaragli pari amadi biba sana kunungi kha pangna khongshankri nongthang puksau henba makhoi ahumna sana kunungi awang maikai pangna lakli makhoi ni hek mamai leithoklaga chana khibaga makok telin maya mareng setpini piyama kamadagi takna tholklaga maya mushin mubadu higatlaga yengduna lehori nupidu kana sunati mafam asibu senariba maibi kabok laini kalak yau saubi maibi kabok lai sana kunung sigi maibi macha mo oisinaduna maha kunung sida lairakibani aduga matam kharagi matungda sana kunung asida mahakna amamba sangsardagi patraba sharu makok panba sagol lani khara kauthaduna landa hankibani ngasi sumadi matomta kunung asidi hingli butpet kayaga loinaduna makok tigilin mayamaduna mahagna amamba sangsardagi thawai kaya kauthoklovagi siryap oina masam singado lin oina olakibani lin mayam masi mahusu khu kamlaga mareng setlaga makok tuda samgi mot sinna pali kha pangna sakhiba pari amadi piba makhoi ani khakta masi hana loisilagi khalladuna makhoi ani gi mathung inaraklami aduga makhoi ohum sakhiba tudana mahaki mayadagi amo maikhu khara kam thokli hairaga butpet olallaga thadokri
Pari amadi piba sum satlingaida khu kamagi makholama makhoi anigi mana gongda tarakpaduda anido mamai sat onsilaga yengne wadi amata ngangnadi ingit tawnaraga tunglomda karino malakli madu yengsi haibagi matagona pari ngaihak mamicheno iselaga mayumda lehoriba lining thau ipa aduga apoki mamabu mathamoida chena ningseraga mamai sat onthuklaga matunglomda yeng adubu kana shuleiramdi pari de yengliba piba shu magi mataududa sat matung onthuklaga yengi adu su kari shuleiramdrabaduda makhoi anido amuk chatpa hokri makhoi ni hek mamai leithokhibaga Saijinda naplaga lairamba amaibi kabuk ngaido amuk phanchong tharaga makhoida makhong leimaida thinganda masado ahangba malangda tawraga paiduna inarakli shomdana makhoi ahumna sum chatlibado karino namthiba mi puluiba mi mai thabagi manam manatona namlakpaduda thangliba khongthangdu chap liplaga makhut singado samnai Nong thanga itaw mi puloi bagi manam mandro ngamu leiro gum na manam namlisa hairaga manaton do chut chingkhatli manam do ani do su sum nammi namna manaton singa do su singkhatli madudagi lakli ba manam do matung adom dagi ni khanglakpada mamai sat laithuklagi yenglakpadadi kana su leiramdri Makhoi ahumak mamai loina onthuklaga lipi badui matung adomda kiraba sakpham kairaba mai sakli maiku kari tauraba butpet singdo pairaga lairibani makhoi ahumdo matung adomda kana shu leiramdrabaduda amuk makhoina satkadaba maikaida mamai sat laithorakpada makhoi gi matung adomda amuk paiduna laikri butpet singdo swai mangi Nipi ki khonjel da teng tharak libado moina satliba maikai ani makta loina maktahal ngai haki matung pari amadi piba na chatliba mapaduda kaplam libado chap lepkri ani do mamit yengnai aduga hairi piba na itaw masigi ka sida mali kapagi khonjel do masidi yengla sira changla silao pari su Masi mapasi yorakpada chaplipkiba sinadi oiramni yengsi hainaraduna sana kunung masigi manungda lairamliba kadugi thong ado makhuna namlaga yengi thong do sanana saba thong jauni tapna namlubada manung adomdagi lolaga lairamli madugi tanja sidani nakseptagi mahu puba linna khu kamlakpaduda pari mamai sat onthuklaga yenglubada Khangpre khangna khanglau lawi uriba sakphamdu yenghaidi akiba sakpham parina khanglau lawrakpaduda piba amasu khangpre khangladuna yengli matauna yengliba maikaiduda amukasu khangpre khangli madi makoyani mihuluga ai yaukri makhul anidu lamnaraga sat paisinaraga maikai salai khangdana mafam sidagi senthoknaba honarai Makok telin mayam nuna khuru kam laduna maya higat laga maibi kabok lai shu makhoi anibu phajin punchinna ba khotnarai kabok lai maya dagi amuba mirang man ba thori kaya kam thorai ani dugi mai kai romda pari amadi piba ngamjibi thadana mamai onthok tana yenglaga chele piba chena sina itaw asibu butla mira akoi shibatari Parisu, khangdi aisu nangumani. Thong hangba ka amada chinchi. Ai ka thong hangba laibri yangaki. Nangna tungadom di yango. Pibana, hoi tau, hairaga, adom makut samnaraga chile. Pari thong singdo hangbra haidana makuna chat illaga yengi. Sum yenglakpada ka amadi thong hangduna lairambaduda kanna inbada thong aduda makhoi anido sattu singminakri. Pari pat haugat laga thong gam launa lon sili matamduda kabok lai makuki lin ani ahum thong lon chinbada chap laga laikri kabok lai lindo chakhibada saina phangbugi lau khongna thong go hangthok na bakan hotnai adubu ngamdri masam lindo oina thong dudagi singthok na ba hotna bada thong duda lin singdo loina tatlaga chaphauri
kabuk laigi masamlin atat pasingdudagi asangbi isu bri kapthuraki. Pari amadi piba thongsil-dagi matung hallaga sum sanglakpada karigumba kharada thengsilwari. Makhoi animak amuksu khangpre khangladuna urau tharauraga mamai singdu onthoklagi yengthorakpadadi kari oiramdri sanagi murti oirami. Maharanigi murti mali. Murti sidagi angangbi ikhengna mamittagi mapi oina oro chentaribado ahingma midagi sentabagumna chot lauri. Uriba saktamduda makhoi anido makhutna machin menraga khangi akibado. Maharanigi murti adugi mamittagi sentharakliba igi pirang singaduna laimaida jara sentaraklaga wahi khara irai. Makhoi ani kiba na pakatpani laimaida munna yenglaga karino haidang yengli. Shomdana makhoi ahumdo kina chatlibado makhoi mitmangda sat launa maikhu khara pai silaklaga mai sakli maikhu kari tauba kiraba butpret singda onthorakli. Puksaudi sapham singdu ubada kibana masado thak laga sarai hawugumna mamit ka ngorong ongkhatlaga laimaida tutharaga makhong pring kauraga laikri. Nongthang amadi henba puksauda amuk yeng kiraba butpret singaduda amuk yeng taurambadagi makhoi anidu kiba henmandana mafamdo thadoklaga kanna launaraga chelai. Butpret singdo maya ihigatlaga puksaugi mabukta chongsilaga chong pansanaduna laithokri. Nongthang amadi henba kanna makhanau tattokai lauribaduda amo maikhu khara pai silaklaga yanungda changkri. Anidu sumafam aduda mamit mana ongkhatlaga gyan men tadana bom launa tuthakirami. Somdana pari amadi piba ina irakliba tharakliba wahai singado panaba hotnai. Thari mathang manau naina amaibi kabuk lai mamingdo. Pari amadi piba maibi kabuk lai kanano khangdabana amuk yengnai. Kanano haibugumna suhangnai. Pari maharanigi murti manakta sangsilaga munna amuk yengi aduga wa khara haigi taurakpada. Kadugi thongzaudo mapalomdagi dam thugairaga thudeklagi haibagi matagumna taurakli. Kadugi manungda lairiba anido adum ngamnaba khong thangjilaga thong manak tamna sangsilakli. Masa singdo muklaga changsilakpana thongjil yaurakpada pibana thongdo muklaga hek hangtorakpaga magi makhutta pairaga chatching thokri mapalomda. Pari magi matau piba sing thokhiba mikopta sensilaga makhongu yangi taubani adubu nanghaudri. Maduna masidi mata amani khallaga thongdo kham launa amuk lole. Hauksika sida ahingma mise matomda ngaihaurabada masado thak nikpe hanchelai. Mapalda sing thokhiba pibado magi matau nongthang amadi henbagi masak singdu urubada masado haifam tafum khangda kibana mihuldo lairei pak yaukri. Singthokpada masado paithorakpana sana kunungi lampak matayedomda upsilaga tarakpadagi fat onthoklagi yenglakpat. Piba kiraba kairaba matau anigi saphamdu yengba ngamda lampak adomda sum makhutna namlaga chatnaba hotnai. Amuksu uri makhoigi matungda linna masam oibi nipi maring chatngai palaribadu. Piba gyan khanglakli urakliba nipi se amaibi kabuk lai haibado airamlagani haiba khangli. Khanglawi kanna manungda lehoriba matau pari butanaba itau pari amaibi kabuk lai karamna hatkani haibado maharanigi murti dagi khangtoklo haidan. Tari pari su lauribado atapa khontokta. Pari ne lairiba kanung sida amaibi kabuk lai mahak su sangma ngamba kanati. Adu sanagi murti onkrabi maharani makuta pairiba mayagi mukta arangbagi mayaina makhoigi laibakse murti loinamak onkrabani. Maharanigi murti do piba amadi parina matung hallaga chatpada netchilubana shaina phaurakpadagi murti dudagi egi pirang sintharakibani. Aduga egi pirang aduna mayek oina ithorakibani.
Pari hausikta gyan khara laklaraduna wakhal munna khallaga Maharanigi murti manakta changsilaga munna yengi. Sumi yengna akoibada chali. Madudagi makhongna pot amane chilori. Mamai non tharaga amuk yengi madudagi uri netliba poto kari sunati. Shamda phanaba laitengi potchak amakhak. Shamphabi gombani. Pari sat kuntharaga laimaidagi shamphabi du lokhatli aduga yengi. Masil tumlaga langtik langi hek yengbada usek wainu masil sumali. Sumiyeng lambadagi wakhal ama lakladuna Maharanigi murtigi makhong maya sangsilaga yengli uri makhoina Maharanigi khongnamda nethinkibagi mamido. Parina kamnauna Maharanigi murtidagi egi pirang sintarakiba haina sum khansilubada gyan lakli. Madudi murti ase wa ngangba yadrabasu lengbu otpa yadrabasu sainani phauramgani. Aduna makhoina makhongna netchilubada saina phauraduna egi pirang sintaraklaga hainingli bawado pirangna mayek oini ithorakpani haibado. Maduna mahakuk ama shanarakli. Madudi kari sunati. Murti sidagi makhata bawa khange hairabadi hena saina pirabadi egi pirang sintarakani. Aduga wa thoklakani khallaga. Makuda pairiba shamphabi aduna Maharanigi murti makhongda khalak kalak saina phaungnaba koli. Madudagi sintarakli. Mitam madudagi igi pirang ado amu. Hanagumna maye khara ithorakli tarakliba igi pirang dun laima hek yaukibada. Tarakli kabuk lay butpet chanabi amaibini. Mahangna khudingmak sinmani apu hatlabadi sana gonung se hanagumna muk laygani. Mitam mayam sisu loina ahing mami olakani haidana mathang iraklabada. Pari masamak ngakna murti aduda amuk yeng wahay mayak sing aduda amuk yeng tauraga makoktasu wahangna pikthalay. Wahangna maybi kabok lay karamna hatkani haibaduni luribadi. Maharanigi murtidagi igi pirang adu amuk chaplipri. Aduna pari murti du yenglaga hai. Maharani nasa ibong apiyo ko namuna saina pibagi ibong apiyo sinatana pauna pamlaytaba na pisaba ni sainasi. Haibiro maybi kabok lay karam na hatkani nasada takpiyo naki igi pirang na mayak sing na ito piro. Natsada hiram pumba takpiyo kangan biyo hairaga murti adu da amukasu shamphabi adu na makhongga kan na kol. Hantagi sainado khang mangamdraba mali Maharanigi murtidagi igi pirang ado oro nong sugumna saitharakli. Aduga laimaida tarakba khudingmak mayak lani ithorakli. Pari mayak singdo mathang paraga khangli. Hausikti maibi kabok lay karamna hatpa magi thawai kadaiwaida lotpa haibado. Adubu amuk sukali. Kasidagi kamdawna thoklaga kabok laygi thawai layba mafamadu tamna chatkani haibado. Pari aroibu oina Maharani da saina piduna kasidagi karamna thokani haibaduga hangnaba mahaki thamoi da saina phawbugumna tawrakladuna mahak oina kapli. Pari aroibu oina Maharani da saina piduna kasidagi karamna thokani haibaduga hanglam. Handakti magi thamoida saina phawbugumna tawrakladuna mahak oina kapli. Parina ima Maharani nachara karamna mutini haiduna saina hanjinna pirasigi aibu ngamkhidrani. Mutidugi makhongdu turaga pirang sinthana kapli ma. Tanjadudani sanagi murtidudagi thamoi kaibagi pirang sintharakpado. Asum mapandana kamdauri. Biba puk haugatlaga adom da oina kanna ngamjabi thadana senkri. Aduga kiraba maikhu kari tauraba saro makok panba sagolani marak aduda chansilaga lumdana chali. Nungsit mungyamna pai silakli amaibi kabok layamadi mahaki butpretna sadong kraba nung thangamadi henmasu yaw. Puksaudi laimaida dum gyan manglaga matonda taribado pungsa panayamna hoksin kraba. Somdana parigi mama ibeton bisu ayuk sak thongnaba question chelaga pot khara yoluri hairaga mayum halakpada machadi lairamdre.
Surungi sangsarga pari hoigi taibang siga kayada khenariban. Somna pungja si jara jara hauki aduga asomna pungja si tapna chali. Ibe tombina aima aigi isadu bukadom chatkhrajatno yumnaga layramdene haina karisu yamna luna di khanchiluda sak thongna mai haugatli. Aduga thongba haukri. Masilda sungangbba lepti laibak si hanadi khara pharambani hausikti loire. Ningthaunena senja thumjana tawbasina naha kaya amane shupam nompham phawba leitabadaki ngauksatnare wakhini masi ningthause sidi phawdi wakhini macha ama yawi haidana machagi maran mathum tungsini haibasu natti nupi kunthra thirabasu machadi amata poktredo loina warak lagadabani ishorna warakni ishor masigi ningthausida hayengta oirabasu tumkhibadagi hawalaktre kakainaga hailaklabadi kayada nungai khrani ba nakala maromdana surungi sangsardan maharani gi murtidagi sentaraklaga irakliba wahai kharado paraga lawsinaba hotnari parido thari igi pirangna maibi kabok lei thwaidi masare yaudi mafam amada laibani mafamdudi ningthaugi kagi nakanda changlaga leiba surungduda sikpi oini yalaga leirangani sikpi do phare hairaga maibi kabok leigi mitmangda khatkadabani kasidagi thokpadi nangna nahaki wakhal lawsin puthoklaga ngamnaba hotna jagadabani chagi leibak chang yengjaro haidana mathang irakpadudadi pari mahakti matha shabana makok pairaga leimaida phamthakira kasidagi mapal het thokhibada maibi kabok nainadom ngamkhragani masidi kamdawgani haidana makok paire nipa machasi sum wakhal tawi amuksu khali mathausingdo kamdawrangani haidana madudagi masasi leitada ka manungsida leithokpa ngamlaktri sirasi sangla sang nipa masagi thauna ullagi haibagi matangdu yoksilale maramdi mana kasida lotlabasu sada thaktana kayam kuina lotluni haibagi aduna thokrage haiduna chapyumna lepri so mapandana piba lumduna chalibadu maikai khuding thinglabani na upai leitre sagol makhong marak aduda sansaraga lotlaga khangi mana sum lakpana ningthaugi sanagi murti leiribadu hek urakli wakhaldasu ningthaugi makhuta pairiba langtrik langbadu karigumba amadi kanagani haidana khal pibana ai ningthaugi murti asi phawbi yawnaba chelagi aduga arangba mukta si lauri hairaga paidaba yadi khallaga senaba sem saba hokri tanjaduda maibi kabok laina khekna noklaga lauri hai tamba oiba nawawo nangna sengina senbada kayam kuina senni haibagi law thogla aigi nakta mafam sida ahingba mi lai heidi law thogla u law haidana khekna ahing bigi kunokta nokna law tharak ibadu magi matungdasu nongthanga madi henbasu maikhu kari sat pai sinkhraga nokpadu yawri pibana masidi mai swaida pulap lairi ngaida ai ningthaugi murti tamna selagi noile horoko hairamlaga ngamjabi thadna simi nauri takatna tingthokle haidga che sada thaktabagi masanaga khara pabani numsitki mang tharaga senkhiba nipana hadu ubada maibi kabok lai mamit laukhoklagi kabok laina mana selisi kadomdana ningthaugi murti lomdani ne masidi hairaga masu nipana hadu tamna paisili manai onkraba aniyalsu inarakle piba yaudawre haiba khanduna makhongna sat chichillaga paisile hairaga ningthaugi murti duda makhongna kausi makhuda pairibadu kelaklasinu matagu haibaga tawbaga ningthaugi khutona pairiba arangba muktado leimaida kelak piba shat makhuna oi aduga munna yengi maibi kabok lai mamit mana lauthuklaga yengna paisilaklaga pibagi mana naksin mangamda chaplepri pibana pairiba arangba muktado leimaidi hek tharaga machetana kaikhrabadi surungi sangsara lairiba miyoi khudingmak ahingba miyamu olakadabani
aduna kabok laina thadokpa sagol lami sing asiri maiku olaga ahang malangda tinkhidoribani masi lai ki wayoni aduna maibi kabok lai taha hira I nipa macha muktado ningthaugi makutta amuk thamkro soidana kelakpa oirini nangna khara thangatkro angang oijerabasu angang duda khangli bibana mukta sina maibi kabok laida ayetpa amani oiragani haibado aduna changing tau khorli Ibana patrabi amaibi kabok lay masigi arangba muktasi aina laymaya thathaba matamda nangi hayaga chaplepri kari hayraka yengthoki khallaga maibi kabok lay tawsinnaraga noksinari aduga hari apangma nawa chawdriba arangba muktaduna aingonda karisu tawba ngamoido nathwai machado mangjagedani ha aiduna khekna lawnga nokthori Madungna layriba butjanglaba henba amadi nongthangdi kithi kirum tawi arangba muktado ubada masasingdo thukchin piba wakhalda khalli arangba muktasina mangona karisu tawba ngamdrabadi aidi mafam sida thawai thaba natragana itaw aniya sigumna butbred olaga laygadaba piba mapukningda mama kauduna mangol nizari ima nachabu kanbiyo nachabu ngakpisimbiyo ko Laining thawipan nachabukan yuko haidana nisay piba oyet ko yeng lubada uri mataw parina sana ko nung yung khongda lumdana makhoi maikayda yenglaga laklibada piba wakhalla malakladuna maibi kabok layse paridagi thaidoknaba ukhidanaba haidana chalak tawrakli Makuta arangba muktado kanna china paisilaga lampap adomda maibi kabok lay hoibu thaidoknaga kanna chenthori maibi kabok lay akiba matawda khekna nuklaga piba botanai madugi tanjado lawraga pari ningthaugi ka tamna yangna chensilakpada magi mataw nongthang amadi henbado ka amadagi sat thoraklaga chaplepi mitmangda aduga ingakna kaurai Nongthanga itaw pari nang asai makai karayda layrugi ha aikhoi nang thiramni pari ingangakni yengi munna matawani gi mawdo hanagi iman manadi shumyang silubada amuksu mataw singmali aduga amuksu mati adubu makhoi gi manakta sangsinbadi hek ngamdi khongpham amani hantoklaga enba mangak bayap tawraga maya higatlaga itaw pari nang kadayda sa toyno laoy daw puksawdo asida wantaraga tahori pari mihuldo khap chong bahorakli wakhaldasu masiyagi itaw oiramloida mawagama itaw to masi soidana maibi kabuk lagi butna walap oiramgani masidi ay kamdawna makhoidagi nanthokani jasidani puksawna mahaki mayok nabada tapna ingi tawraklaga laklibado makuttasu sanagi ta manba pairaga changsilaklibado Sana kunungsida layba khudingmak sana on kibada hauriba uwa faw sana on kri sana kunungi mapada pairamba sawa usek phawba ahang mamalangda sana olaga chap laga laikhrabani pari masu mataw puksawgi ihulladu khangjabagumna tapna haifit lenglaga lai Puksaw yaw silakladuna sanagi tamaan baduna nongthang oliba bhuttuda sabuka na tinjilli madudagi henba olamba bhuttusu akiba mawongda lauraga nongthang oliba bhuttugi masada chingsinkri bhut ama khaktana mi ani saba oiramli bhuttu lauraga masada tumsinkhibada amaibi kabok laydo masada saina khara phangladuna bibada tanarambadu tokthoklaga sana kunung adomda mamai laysilaga yengpadadi uri magi macha butching ado manglamdaigi machet ama kitang ngairaga law khongmugi tawribado maibi kabok lay sana kunung lomda layriba pari amadi puksa udomda paisinge tawrakpada bibana amaibi nang chatkiba yaroi aina muktase laymaidi langtharaga thukaigani haidana khaklau loksi kabok lay bibad amuk yeng parida hoida amuk yeng tawduna layri parina itaw puksaw ay surung tamna senkragi nang hingsabi maibi si thaidoknaba honarao surungda mahagi thawai lay madu phangdaba yadi puksawna hoi taw ay tahuragi nang senpro chalo pari matawda setna kolam laga surung tamna senkri
ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯤꯟ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯊꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨ ꯀꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯕꯨꯠꯄꯦꯠ ꯆꯪꯂꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯦꯛ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯉꯝꯂꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯤꯕꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯊꯩ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠꯄ꯭ꯔꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯪꯂꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯨꯠꯄ꯭ꯔꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯩꯈꯨꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜꯑꯣꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯤꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯐꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯦꯠꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯊꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯆꯪꯅꯕ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯇꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯊꯤꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯐꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯆꯪꯅꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯄꯥꯜꯍꯧꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯂꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯁꯤꯛꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯍꯧꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯖꯧ ꯍꯩ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯦꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ
Makoyna ahanba changlakpadadi surungsida maibi kabok legi thawai lei khangdabanina kiraba kairaba sapam singsi ukidabani haujikti khanglabanina uraklibani pari chaklepi uriba akiba sapam mayamdo yengbada hek sangsinba sungamda khautak sai masado thak thak nikpa horakli madudagi kiraba sapam singduna magi manakta paisilaga uru unglaga laikri maramdi mana kiba heli khai butpret mayamduna masadi yom silaklaga mabu lakhat khidoribani pari mathamoida lining thosana mai pa mahabu sit ningseraga mamito chen ushali hairaga machilda sumurum soi lining thoi pa na chabu kanbiu na sulaki bani ipa na chabu kanbiu haidna hanjin cholakpada masada thona ma khamngap khablak pugumna tawrakpaduda masadagi akiba mayamda swai mangri mami set bang thorakpada uri maibi kabok laigi thawai lotkiba sekpido mako tharaga mami nangsangang yalag laibado pari mitmangda uriba akiba sakha mayamado makhuna chat thomdatlaga sekpido tamna chensilaga tap launa makhuna chena pairaga samai lairaga surungdudagi senthorai pari na sana kunung mapala rom na chenthorpada kabok lai khuru khuda kullaga mamai kumjillaga lairambadu ubada kauri pari na ha amai bi kabok lai nangi matam loi nangi thawai aigi khutta lairido kabok lai hairak liba wadu tabada sat pari lomda yengkhalakpada magi makutta magi thawai mirel lot khiba sekpido paire lairambadu phuk hawlaga paisilai nangaudi pari na sekpidugi mangak samdo fatchata kibado masadagi makoi miyamgi mitmangda amaibi kabok lai da bom turaga pring songlaga aduma aroiba sor honkri aduga maikoi maniloi olaga paikirani makoi matau mangado itau kaunaraga chenchinnaraga chenas thagone ngai haki matung makoina arangba mukdado ningthaugi makhutta amuk haplusi hainaduna amuk hapsilubadadi sanagi murtidagi asengba ahingba mi oina onthoraklido ningthau tolong khomba makhut masado thangkatlaga yengli hairaga amuk makhoi mangada mathang yenga aga nakhoi mangana aigi laibak sibu amuk kanbiraba aigi sana konung sibu amuk kanbiraba haidana makhoi mangada changsilaga pulap koli tanja sidani sana konungi murti on khraba mayamdo kadagi mapalomda loinamak senthoknarakpado maharani sudesna su sensilakli makhoi tamna makhong sekau tawrak paridi maharani ubada mana pikhiba saina singdo ningsinglaga mamitagi mapi sintharai maharani na ining thau hairaga chensilaga magi mapuroiba ningthau da konsinjaraga kapche aduga nipana ha manga aduda mathang yenglaga parida no fet tawraga hairi maharani duna icha pari karigi ningamdaba maithong pubano nahakna nakhoina aigi laibaksi amuk kanbibani ima saudeko aigi anaba sidi kaisu natti waganu koi pari hai asumna ningthau tolong khomana makhoi mangaga wari watai kaya sanari kudakta ahawa saklensil makhoi mangana su makhoi gi fatraba ningthau koklai gi wari pumbali thok madudagi ningthau tolong khomana makhoi gi fatraba ningthau do halaga makhoi mangabu ningthau ayu haidana hiram khodingwak takpiraga sana lupa mani muktam nakhoina ngamjaba makhai puraga chachakho haidana makhoi mangado angama makhai puraga mayamda bidai piramlaga surungdudagi amuk thoglakpadadi numit taramgadawri ika sanglaga mayumda halakli mayamado sana lupa mayamdu puraga wari pumba mayumda lithoklaga makhoina waruba phanaba ngasigidi potharagi hainaduna pothanai mathangi numitta makhoi mangana purakpa sana lupa mani mukta mayamdo makhoigi leibaktu de yen thokli aduga mayam sangdana ningthau koklaibu waraklasi haibadi yanari
Makhoi mangana luchinglaga laibaktugi khoisaunaraba praja pumbaga ningthau kuklaigi manakta chetlaga khudakta ningthaugi lorel kaklaga hatli hairaga makhoi mangana ningthau oiduna laibaktu ingna sikna thangdu leitana panba hauki. Malayamda ahanba oina makhoi mangana panba laibakta kananasu henjin mangamdana laibak pumagi lusingba laibak oiduna panki. Matang asida surung hairiba wari asi loisinjari mayambu amuk NBS na kurumjari.